أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ya Ṛebbi, ẓẓal tsellmt f urqqas-nnek Sayyidina Muḥemmad, taẓallit n Ṛebbi fell-as, netta d tarwa-nnes, d wid as-igan kra, d imeddukkal-nnes, d wid t-itabɛan, ar ass-lli kullu yeggran ɣ ddunit. Aytma yessetma, iwa sslam n Ṛebbi d ṛṛeḥmet-nnes d lbaraka-nnes fell-atun. Iwa ha rad daɣ diwn mnuqqur x siwal-iwn ad iɣ ira Ṛebbi, lliɣ nit ra daɣ sawleɣ x tneḍḍamt lli inḍem Limam Lbuṣiri, fell-as irḍu Ṛebbi tabaraka wa taɛala, isem-nnes Lburda. Ay dayman x talluḥt tis ssat, lli ɣ gis isawal Limam Lbuṣiri, fell-as irḍu Ṛebbi tabaraka wa taɛala, f ɣass lli ɣ immudda Sidi Nnbi Muḥemmad, taẓallit n Ṛebbi fell-as, zɣ Mekka s Bit Lquds, iɣli zgis s igenwan. Iwa bismillah. وأنت تخترق السبع الطباق بهما. وأنت تخترق السبع الطباق بهما في موكب كنت فيه صاحب العلم. في موكب كنت فيه صاحب العلم. Igenwan kullutn izra-tn urqqas lliɣ ifta. Igenwan kullutn izra-tn urqqas lliɣ ifta. Ṣṣda n Ṛebbi lli t sis yuzn, arqqas-nnes ann iɣli. Ṣṣda n Ṛebbi lli t sis yuzn, arqqas-nnes ann iɣli. Limam Lbuṣiri, fell-as irḍu Ṛebbi tabaraka wa taɛala, inna: Han Sidi Nnbi Muḥemmad, taẓallit n Ṛebbi fell-as, ibda amuddu zɣ wakal ɣ Bit Lquds, iɣli s igenwan, netta d urqqas n Sidi Ṛebbi Sayyidina Jibril. Igenwan izwurn, imnaqqar-t-id baba-tneɣ Adama, sslam n Ṛebbi fell-as. Ifṛeḥ, ferḥen sis lmalayika lli illan ɣ igenwan-ad aɣ d-iwalan. Mnect abedda tteqqnent lmalayika s umnuggur-ad ingr-atsent Sidi Nnbi Muḥemmad, taẓallit n Ṛebbi fell-as. Yamẓ Sidi Nnbi Muḥemmad aɣaras, netta d Sayyidina Jibril, ɣlin s igenwan wis sin. Isduqqren Jibril ɣikelli ijran ɣ igenwan izwarn, inna-d lmelk lli ittkellfen a irẓem lbab i igenwan wis sin, inna-d zɣ wagens ma isduqqren. Inna-asn Sayyidina Jibril: Nekkin. Inna-as-d: Kiyy ad mi? Inna-asn Sayyidina Jibril: Nekki d Muḥemmad. Inna-as-d lmelk-an: Awa قد بعث, izd yuzn-t-id Ṛebbi tabaraka wa taɛala? Inna-asn Sayyidina Jibril: Wah. Irẓem lmelk lbab i igenwan wis sin. Ikcem Sidi Nnbi, taẓallit n Ṛebbi fell-as, netta d Sayyidina Jibril. Mnuqquren-t-id lanbiya n Ṛebbi, Sayyidina Ɛisa, Sayyidina Yeḥya. Sin-ad gan tarwa n taytmatin. Mnuqquren-d Sidi Nnbi, ferḥen sis ɣikelli sis ferḥen lmalayika i igenwan wis sin kullutn. Yamẓ Sidi Nnbi Muḥemmad, taẓallit n Ṛebbi fell-as, netta d Sayyidina Jibril, aɣaras. Ɣlin lekmen igenwan wis kraḍ. Isduqqren Sayyidina Jibril lbab, inna-d lmelk lli n wagens ittkellfen s lbab ad t-irẓem ma isduqqren? Inna-asn Sayyidina Jibril: Nekkin ad. Inna-as-d: Kiyy ad mi? Inna-asn: Nekki d Muḥemmad. Inna-d lmelk-an zɣ wagens: Max yuzn-t-id Ṛebbi iga nnabi d urqqas-nnes? Inna-asn Sayyidina Jibril: Wah, محمد رسول الله. Rẓmen nit lbiban i igenwan wis kraḍ. Ikcem Sidi Nnbi Muḥemmad, taẓallit n Ṛebbi fell-as, Sayyidina Jibril, imnuqqur-ten-d nnabi n Ṛebbi Sayyidina Yusuf. Imnaqqar-d Sidi Nnbi, ifṛeḥ sis ɣikelli sis ferḥen lmalayika i igenwan kullutn. Yamẓ Sidi Nnbi Muḥemmad, taẓallit n Ṛebbi fell-as, aɣaras, netta d Sayyidina Jibril, ɣlin lekmen igenwan wis kkuẓ. Isduqqer Sayyidina Jibril, inna-as-d lmelk lli illan ɣ wagens lli ra irẓem lbab i igenwan: Ma isduqqren? Inna-asn Sayyidina Jibril: Nekkin. Inna-as-d lmelk-an zɣ wagens: Ma dik illan? Inna-asn: Nekki d Muḥemmad, taẓallit n Ṛebbi fell-as. Inna-as-d lmelk-an zɣ wagens: أو قد بعث؟ Inna-asen Sayyidina Jibril: نعم. Inna-as-d nit: مرحبا برسول الله. Mnect-ayad bedda ntqel s umnuggur-ad inger-aɣ dik. Irẓem lbab, kecmen. Imnuqqur-ten nnabi n Ṛebbi Idris. Imnaqqar-d Sidi Nnbi Muḥemmad, ifreḥ s-is ɣikelli s-is ferḥen lmalayka igenwan kulluten. Yamẓ Sidi Nnbi Muḥemmad, taẓallit n Ṛebbi fell-as, aɣaras netta d Sayyidina Jibril, ɣlin lkemn igenwan wis semmus. Isduqqur Sayyidina Jibril, inna-d lmelk lli wagens ma isduqquren, inna-asen Jibril: Nekki. Inna-as-d lmelk: Kiyyad mi, ma dik illan? Inna-asen: Illa di Muḥemmad. أو قد بعث؟ Inna-as daɣ lmelk-an zɣ wagens: Izd yuzen-t-id Ṛebbi tabaraka wa taɛala? Inna-asen Sayyidina Jibril: Wayh. Inna-d nit: Mreḥba. Irẓem lbab. Mreḥba s urqas n Ṛebbi tabaraka wa taɛala. Mnect-ayad bedda ntqel s umnuggur-ad, ad dis nmnuggur. Irẓem lbab, kecmen, imnuqqur-ten d nnabi n Ṛebbi Sayyidina Harun, gma-s n Sayyidina Musa. Imnaqqar-d Sidi Nnbi Muḥemmad, ifreḥ s-is, ismreḥba s-is, yamẓ Sidi Nnbi Muḥemmad aɣaras netta d Jibril, ɣlin lkemn igenwan wis sḍis. Isduqqer Sayyidina Jibril, inna-as-d walli ra irẓem lbab ma isduqqren, inna-asen Jibril. Inna-as-d: Ma dik illan? Inna-asen: Muḥemmad. Inna-as daɣ lmelk-an zɣ wagens: أو قد بعث؟ Inna-asen Sayyidina Jibril: Wayh. Inna-as-d nit: Mreḥba. مرحبا برسول الله صلى الله عليه وسلم. Mnect-ayad bedda ntqel s umnuggur-ad. Irẓem nit lbab, kecmen, afnin nnabi n Ṛebbi Musa. Isbrek-ten, ifreḥ s-isen, inna-as: Mreḥba s gma iɛezzan, d nnabi n Ṛebbi iṣelḥen. Amẓen aɣaras, ɣlin lkemn wis sa igenwan, kecmen, afnin gis nnabi n Ṛebbi Sayyidina Ibrahim. Isda tiɣrad-nnes i Lbit Lmeɛmur. Ar issaqra Lqur'an i yifrxan meẓẓin lli yaqran Lqur'an, medden ur ta kullu ssnen. Dewwren-as ar aqran. Subḥan Allah, imnaqqar-t-id baba-tneɣ Adam ɣ igenwan izwarn, lliɣ ilkem igenwan wis sa, yaf-n daɣ gis baba-tneɣ Ibrahim. Inna Sidi Ṛebbi tabaraka wa taɛala: ملة أبيكم إبراهيم. Ukan lanbiyya settan, lli n yufa Sidi Nnbi ɣ igenwan-ad kullu tiɣurdin, ma ssisen iẓẓull ɣ Bit Lquds. Yasi-ten Sidi Ṛebbi, kaygat-yan isers-tin ɣ illi s isira. Subḥan Allah, igenwan kulluten zɣ wakal, kaygat-yan gisen illa inger-as d wayaḍ tawada n 500 useggas. Sidi Nnbi Muḥemmad, taẓallit n Ṛebbi fell-as, ilkem wis sa igenwan, iẓra kullu gisen ɣaylli ra iẓra. Fadda daɣ ibdu amuddu a izri igenwan sufella, ɣilli ɣ ra imnaqqar d Sidi Ṛebbi. Izayd Limam Lbuṣiri fell-as irḍu Ṛebbi tabaraka wa taɛala inna: حتى إذا لم تدع شأوا لمستعبقين. حتى إذا لم تدع شأوا لمستبقين من الدنو ولا مرقا لمستنم. من الدنو ولا مرقا لمستنم. Ɣidelli tlkmt a Nnbi, hann ur illi ma t-ilkmn. Ɣidelli tlkmt a Nnbi, hann ur illi ma t-ilkmn. Aygli-ns niɣ iga ljenna, ur lkmn ɣilli truḥt yay. Aygli-ns niɣ iga ljenna, ur lkmn ɣilli truḥt yay. Aytma istma, iqqad ɣ ɣanct-ad nina tssɛt-ad, ar daɣ tassɛt yaḍna, mnuqqur daɣ gis s iwaliwn yaḍna, lliɣ nit rad daɣ asiɣ awal zɣ iwaliwn-ad lli f nbidda ɣ tassɛt-ad. Aywa, sslam n Ṛebbi d ṛṛeḥmt-ns d lbaraka-ns fell-atun.